Lamsogo haino hai joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno Tiyari Haduk koktwmao. Tinini koktwma bwtangrok wngkha, chwng jotono saimano miyaphro Bharat haktorni Home Minister borom gwnang Amit Shah bubagra bai malaina hwnwi State Guest House Gitanjali o bathakmani. Phiya bo ongkhar phro kaisa gari bini gari bai thudai twi khe thangmani nukjakha. Sathai kwlaio security aswk tight tongwibo oro tamni bagwi hai wngkha. Hwnkhe phaidi tabok tei kaisa koktwma bwkhak thanglaiwano. Miya chwng jotono nugwi mankhana Tipraland ni demand ni list eba kaisa copy social media o viral wng tongmani. Phiya kwbangma leaders rokni bisingtwi sai mankha abo fake eba tatal hwnwi. Obo hai khe chwng haino hai koktwma tei kaisa ni bwkhak thanglainai. Miya chwng nugwi mankha Khowai hangkhorni Chankan Baptist Church o koktwmani bisingtwi sai mankha borok tinjon ek loge chukjaya ni bagwi ma kaijakha hwnwi. Haino hai tei kaisa koktwmani bwkhak kaising thanglainai. Chamonu Assembly Constituency o khopjak Manikpur jaga thaio salnwi saltham romwi je patimung wng thangjak, a patimungo khopjaknai nukhungrokno naina thangkha Tipra Mothani President borom gwnang BK Rangkhol, TTAADC ni Chairman borom gwnang Jagadish Debbarma tei TTAADC ni CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei kwtal MLA borom gwnang Paul Dangsu tei MDC Hongso Kumar Tripura akorok. Phaidi haino hai tei kaisa koktwmani bwkhak thanglai phinai. Miya Montri Sabha gothon wngthani o chwng nugwi mankha borom gwnang Rampodo Jamatia, Tribal Welfare Minister, tei Bhagaban Chandra Das, SC Welfare Minister, tei Manoj Kanti Deb, Sport Minister, borokno Montri Sabha o jaga thai rwjakliya. Phiya borok Montri Sabha o je tinkhan post baki tongmani, abo borokni de wngwi manai, abo jorao no chwng sai manlaisinai. Haino hai tei kaisa koktwmani bwkhak chwng thanglai phinai. Miya chwng jotono saimano bubagra kaisa short press meet khaimani. Aro o chwng nugwi mankha je lai thangjak IPFT songni je demand Tipraland tongmani, abo hai bathagwi tongliya. Tabuk khe Tipra Motha songni je demand Greater Tipraland eba constitutional solution abo daktino manani phaiching thangwi tongo hwnwi chwng saimankha. Haino hai tei kaisa koktwmani bwkhak chwng thanglai phinai. Bharat haktorni khoroksa athukiri Satish Kaushik bo heart attack wngwi hospital thangmani jorao bini langma cholangkha. Abono twi borom gwnang haste ni montri okra Manik Saha bo boni Facebook post o kha khamma yapharkha. Phaidi hwnkhe tabuk Satish Kaushik sabo chwng boni kisichuk mangpili ni bisingtwi chwng boni sinimung nailaiwano. नहीं, कुछ बातें हैं ना, इसमें नहीं लिखी होती। Phaidi haino hai tei kaisa koktwmani bwkhak chwng thanglai phiwano. Miya Bharat haktorni BJP ni wngwi spokesperson Sambit Patra bo sakha, borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia tei twi thangjaknai borom gwnang montri NC Debbarma ni bwsajwk Jayanti Debbarma no Board of Director ni post yapharjaknai hwnwi sakha. Phaidi haino hai tei kaisa koktwmani bwkhak thanglaiwano. Lai thangjak 2021 ni November talo Ras Mela ni phirok phro Udaipur hangkhorni Bagma amchaio hiksongnwi Ras Mela naigwi phirok lai phro o bwsaino buwi togwi bwhikno gang rape khlaimani. A gang rape khainai paanch jon themrang rokno court ni phaichingtwi order rwjakkha thwiya omorni jail o tei 60,000 rangni mari juribana nangsinai hwnwi court ni bisingtwi order rwjakkha. Phaidi haino hai tei kaisa koktwmani bwkhak thanglaisinai. Dosda Kanchanpur North Bisoma ADC village ni khoroksa Oba Mohan Riyang mungwi khoroksa Tiprasa boni kidney hamya wngwi tongmani. Chwng koijao chini channel ni bwkhaktwi chini joto viewers rokno bono chwng pal khe chuba lainai. Tolao boni bank details rok rwjak tongo. A bank details ni bisingtwi no norok norokni je mansak chubai mano. Obo hai kheno chwng norokni bagwi teibo kwtal kwtal koktwma rok twi phainai. Norok chwng bai pal tongdi tei chini channel no subscribe khaidi, comment khaidi, share khaidi. Joto nai tongnai tei takhuk tei bukhuk songno hambai.